Tottú zodi beggún hótom ói giyói, beggún dóngco ói giyói, fót ói giyói, tarforeyó tor bútore zodi sairgán zinis táke de óile, tui mone goríbi de tottú kessú no hára. Subhánallah. Allar nobi formadde, "أربع إذا كن فيه فلا عليك." Sairgán zinis zodi tor bútore táke de óile, tottún fura duniyai zodi hótom ói giyói, tor beggún hótom ói giyói, tarforeyó tor honó sinta nái, honó ferecani nái. Tóile maa moilleyó añára sinta goillé, baf mara zaileyó sinta goillé, fuain mara geleyó sinta goillé, bái mara geleyó sinta goillé, ek ekzon ek ek torikale sinta gorídde óile, sintaye sintaye zodi duniyai dóngco ói zargói de óile, añár háyat céc ói zargói de óile, tahále honó honó cómoi manúic sintar mukót foriyóre Allar foroz ebadot foijjonto galai de féla, nauzubillahi min zalik. Duan furi giyói, sái ói giyói, kissú nái. Emon sintat fori giyói, hoçé faní, hoçé bát, hoçé ebadot. Bout manúic asé náki nái ze? Gór furi giyói, kissú nái. Accíl de iín sur gorí loi giyói, bout ki asé de, eçé notun hodún sur bair ói zagói. Gór duar fuille hodún notun notun sur bair. Harot ki asé? Córnor duan harot accíl, foicá ola harot accíl, ítara gór yían ítarattu age óite loi lokecon diya asé. Mak maijja táke hoto fut dure rastattún ítara gór yían ítarattu age óite zana asé. Zai nizamote eçé maincé sóru saman niyalar mazé dua di goré né, íte uitará gór yían mef loiyóre keéngorí dóribo yían sinta goré, honó meçi bútore góliyóre, eçé bout ki tuangor maincé meçi bútore thiañ golaiyóre, córno golaiyóre, yían kuro goijjé zair age. Tóile endilla don sompot háranor fore manúic ek ekzon ek ek sinta, emon sintat fore, hattá ki íbattún Allar foroz ebadot foijjonto nosto ói zagói. Asé né náki nái ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, maikor awaz zeddúr foijjonto zar, ehóno foijjonto zará mosjidot aibólla niyot goijjón, aijjó no aiyón, Allar waste Kuran edde hádisor hotábattara fúnibar niyote ekkán waz fora ze kúb hostor maiddome kayem goré. Aziyar waz fora gán bout din age óite loiyóre dawot bout hosto gorí onorár mastor Cófiulla sáheb tái kúb zugazugor maiddome aziyar waz fora kayem goijjé. Toh bout hosto gorí ekkán waz fora kayem goijjé. Sair fañs zon manúicottún mehénnotot lama foré ekkán waz fora kayem goitté. Cúdu mal no, nizor cómoi kurban diya foré, cómpot kurban diya foré. Tarfor ekkán waz fora hostor maiddome kayem gora za. Iínoré zodi añára kodor gorí, izzot gorí, incáallahul aziz, e dini mojlisor kodor goijjí, izzot goijjí de yíanor wasatai Allah moidane hácoror modde Allah ei waz fora yían najator usila bonit fare. Etollá hás gorí zará morot fuain asón, fote gañçe boiçá asón, onottú mone gorá foribó de yían añár zibonor céc waz. Hoito binno fozorottar mazé, maikor mazé añár mora elan fúnait fare. Tóile onor moottán cúndor óilo, ekkán bála házor mazé cámil óiyore tarfore moot óilo. Maincé héen no hoó fán, tas kélat mori giyói, héen dher kélat mori giyói, sokka kélat mori giyói, háf kélat mori giyói, zua kélat mori giyói, bazarot gúrer de éçe mori giyói, maramari diyé de éçe haçahaçi diyar mazé mori giyói, héen, mod hár de éçe mori giyói. Endilla ekkán nazayez torikal ekkán cóbdo maincóttu fúinto mon no hoó de, endilla ekkán mukálofoti cóbdo fúinto mon no, fúna no za fán. Añár moottán zeno, macállah, íba to añárar fore raitta waz fúinne, huzuror boyanot aiccé, hoto cúndor gorí monazat dóijje. Háire, íba monazator mazé hodún Allar dorbaror mazé touba goijjé hoi no fari. Allah íbar guná maf gorit fare. Bála mojlisor fore onor bála anjam, mootor dhaka aiyón, yían ekkán onor ekkán nekkariyotor alamot. Ei cóippá zedún morot fuaindor hanor mazé awaz zar, góror mazé asón, rasta gaça, foto gaça asón, onora beggúnoré mosjidor mikká aiyóre, mosjidor ki nam de huzur? Masjide Abdul Jabbar. Ei mosjidor modde onoráre dawot diya zar. Acá gorí de onora beggún mosjidor mazé aiyóre dini nosíhat fúniban, Allah toufik nosíb formok, amin. Hás gorí fordanocín zedún maa boináin ókkol asón, zarar mazé waz fora di, ei tará maiyafuain sóho, ace face zeddúr foijjonto maikor awaz zar, nizor fuzzíaindóre somosto zoruriyotottún farek gorí, onora maikor mikká mutuwajjo óiyore olfo kissú cómoi, onorár bicí cómoi nosto no goijjúm. Kissú cómoi dinolla kurban don, Allah hoito onor cómoi yián onolla najator usila banait fare, Allah taala toufik nosíb formok, amin. Tóile muhtaram dustó ahbab ól, manúic ek ek cómoi ek ek jinis háraiyóre manúic kiyót fore de? Sintat fore. Hodún manúic cómpot háranor fore íba age accíl de nekkariyotor rastat toblig goittó, toblig ekkún de zibon bórolla ki di félaiye, dilottú di félaiye. Fañs ottó nomazor musolli accíl, ehón ar mosjidot dahá no za. Otoco afot, bola, mosibot, ze honó cómoi ferecani dahá zar, Allar nobi taalim diyé de, age ki dóriba? Mosjid dóriba. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Hozorote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu boyan formar, Allar nobir amol ólor bútore ekkán dami amol ki accíl de hoit faro né? Allar nobi zodi honó muckil halot zodi deké de óile, honó ferecanir halot dahá zar de óile, honó endilla abar dahá zar, musibot dahá zar, ferecani dahá zar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sandore gañda dóijje de dahá zar, belore gañda dóijje de dahá zar. Honó honó cómoi boro musaladar batac aiyér fán lager, batac aiyér de yián alamot duara buzá zar. Allar nobi zodi age óite loiyóre zodi elhamor maddome otóba wohir maddome zodi Allar nobi zodi honó ekkán musibotor hóbor zodi zanit faijje de óile, Allar nobi bóle foila sátor mazé ze amollan goittó, yiánor nam óilde nomaz. Sáhabaye keram ókkolore fúañre loiyóre mosjidot goliyóre nomaz fora cúru goittó, subhanallah. فزع إلى الصلاة. Nomazor mikká cúri zaito, nomazor mikká goli zaito Allar nobi. Ze ze hazot tákok na keno, Allar nobi dawot di sáhabaye keram ókkolore cúza mosjidot goli, mosjide nobowit goi nomaz goittó. Ehón añára biman aiyér en hoilé, ó mare biman ekkán bóle fori zargán hoilé, beggún age zaiyóre biman yián saito zaibo de. Manúic uggúa mori giyé bóle haindá fori báñgi. Manúic beggún duñri manúic íbare saito zaibo de. Tin rastar mazé maramari diyé de, bazare bazare maramari di, uggúa tañca hotá hozon morer hísab sára. Tóile manúic beggún duñri, górot tala maribálla cúzuk no tákibo, matá hol loibálla cúzuk no tákibo, sendal findíbar cúzuk no tákibo, gonzi gaat dibar cúzuk no tákibo, duñri saito zaibo de. Otoco mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zendilla musibotor hóbor fúnok na keno, Allar nobi foila sátor mazé ze amollan goittó, yián óilde dui rakát Allar nobi nomaz fori dito, alhamdulillah. Dui rakát nomazor binimoy Allaye osombob jinisore Allah taala sombob gorí diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobir ek sáhaba bicí biyaraimma, en ekkán biyaram accíl ze biyaram manore bortoman zomanar mazé súa fiyara biyaram hoó. Súa fiyara biyaram dóijje de óile, honó honó cómoi íbar hálot endilla ói zagói, nakottún mukottún rokto bair ó, honnót uñite foijjé hóbor nái. Etollá añárar murubbiyane keram ókkole súa fiyara biyaram asé de manúic ólore doriyar mazé zal gaitto no de, mas maitto no de, foiror mazé lamito no de, honó honó cómoi íbattún zodi súa fiyara biyaram yián zodi fanir mazé uiththé de óile manúic íba duniyar zominottún mara zon sára ar honó torika nái. En ekkán biyaram, honó honó cómoi íbar hálotor mikká sailé manúic íbar lorasora nái, manúic ókkole buzedde manúic íba duniyaittún mara giyé. Endilla ekkán boro biyaram accíl Allar nobir ek sáhabattún, mere muhtaram dustó buzurgó. E sáhabar nam Hozrot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu. Arek din na Hozrot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhuttú zeéñtte biyaram yián dóijje, manúic ól beggúne mone gorédde Abdur Rohman duniyar zominottún entekal formaiye. Dhaktor ókkol beggúne aái dekér, Abdur Rohmanor niccác to bondó giyé fán lager, Abdur Rohman duniyar zominottún entekal óiye fán lager. Hoor silaiye, hoor silai félaiye, hoor háçoiye, hoor háçoi félaiye, hóbor kúraiye, hóbor kúra cúru goijjé. Dhaktoror ham dhaktore céc goijjé, beggúnor ek dhoilla riport. Allar bonda Abdur Rohman duniyar zominottún entekal formaiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibi nekkar maiyafua accíl, nomazor uore etemad accíl, nomazor uore beci boro dóronor biccác accíl. Allar nobir mamul onuzai Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibiye foila sátor mazé dhaktoror zeéñtte riport fúinne, ónor cámi duniyaittún mara giyé. Manúic ól beggún ettefak ettehad ói giyói, Abdur Rohman duniyar zominottún mara giyé. Yián etminane bokc ónor fore Hozrote Abdur Rohmanor bibi bóle dui rakát nomaz adai gorí Allar dorbaror modde hañda hañdi cúru gorí diyé, subhanallah. Hañder, Allah, añár cámi duniyar zominottú zodi entekal forma, ó Allah, ze cámir muk saiyóre egana guctír muk, ma babar muk beggúnore fiddiyóre añgilam boi. Añár dada dadir muhábbot, nana nanir muhábbot, ma babar muhábbot, beggúnore ek saide gorí, añár cámir cehera saiyóre añí zibon haçar. Zar cámi nái, tar dukko pitibir zominor modde Allah sára ar honokiyé no zane. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cámi zeéñtte duniyar zominottún hárai giyé hoiyé, Allah ze beggún faren hoiyóre zeéñtte dui rakát nomazor niyot bañdiyóre Allar dorbaror mazé zeéñtte hañdani cúru goijjé, Allah taala kissúkkun fore Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur nak diyóre bóle uggúa boro niccác bari goijjé, subhanallah. Zibá manúic beggúne mori giyé hoi fotowa diyé, maincór buzár mazé yián aigiyé de, dhaktoror buzár mazé honó búl ói táke de no honó honó cómoi. Dhaktore hoódde, tuáñr baiccá ibá duniyait aite aró homot 2 mac foijjonto cómoi laibo. Górot zai no ótore baiccá giyé. Éilla ói táke náki no táke? Dhaktore hoódde, mere muhtaram dustó buzurgó, ager ager dhaktor ókkol hoódde hom, utani biyaram óiye de óile hosur sára hái no faribó, isa mas hái no faribó, bayan hái no faribó, kesa jinis hái no faribó. Ar Banglar zominor dhaktor ókkole hoó, añí en eggúa ocúd diyum, en eggúa injekcon diyum, age zaiyóre hosur bou diyóre salon di bát háiba. Asé né náki nái? Hoto dhoilla sok bandiyóre, nizor wotonot táki de hoto sok bandi dhaktor ókkole hoto kissú cíkai félaiye. Keén dhaktor só, Bormar dhaktor ín dhaibitis biyaram dóri no óito de. Hala zondis no sinto, dhaibitis no sinto. Eñte zaile uggúa injekcon mari dito, injekcon uggúa dile ekka gorí tame wá. Bas, mone gorí de gom ói giyé aigiyé. Eçé aibá de na beggín dóra foijjé de, hodún dhaibitis, hodún hala biyaram asé duniyar zominor mazé. Ajib, dhaktor ókkol taajub fai zahér gorér. Háre Arkanor musolman, idún biyaram loi uggúa manúic ziyanda táke. En en murubbi ól asé, goto foccú din fellai ek murubbir sáñte sakkát. Dada, keén asón? Hoi, dahá za né soké? Hoóde Bormát accílam de, tinare ehón bicí dahá za. Toi eçé ke dahá no za? Hoóde, en bála dhaktor no dekíba, en hañsé dhaktor no faiba, foicá no dekí. Dhaktoror sikissá loibolla, suk bála goríbolla zedún thiañr dorkar accíl, ídun thiañ no fai, hoto bála sikissá no fai, hoito bála dhaktoror hañsé zaibar cuzuk no fai. Kintu eçé aái baade Allah taala emon rahmotor bándar Allah taala kúli diyé. Elaka elaka sukor sikissá salai, no dekédde manúic ókkolore sukor sikissá salaiyóre Allar rahmote manúic ín ehón Kuran telawot gorí fare, alhamdulillah. Cúdu ekzon no, sokku hasfatal Baitus Sorof, eçé hasfatal kúli sikissok ókkole, macállah, gari gari bóri bóri loi zai zai. Añárar murubbiyane keram ókkolor sukor sikissá goijjé náki no goré? Otoco íba 10 bosór, 15 bosór soké kessú no deké. 10 bosór, 15 bosór soké kessú no deké. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzaibolla saidde, hono hono somot dhaktor ókkolor, manúic ókkolor buza bul óit fare. Manúice mone gorédde duniyar zominottún mara giyé. Allar bondar en en gótona yó duniyar zominor mazé asé. Manúic ól beggún jonaza foribolla, háiccár mazé lamba gorí neçaiyóre jonazar hátaror niyot bandíbolla tíaye. Allar bonda, e háikkaror janazar nomaz foribar age age uggúa niccác diyóre duniyar zominor mazé ziyata asé de yíanor proman diye, subhanallah. Bohú gótona asé. Manúic beggúne mone gorédde ki mori giyé. Kintu dehá zadde ki asóle íba no more. Yá ayyuhal muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibi Allar dorbaror modde dui hát uthai diye, "Allah, one maron dóile duniyar zominor mazé en hono cokticali nai, ziba onor marar mazé bada diyóre no marit fare. Abar one no maron dóile duniyar zominor mazé hono kiyóttu takot nai, beggún ek kuththá óileyo onor bondare maribar takot nai." Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ól, e ontoror bútore nomazor ekkán etemad rakí Allar nobi ze hono musibotor cómoi boro perecanir halot dahá zadde óile dui rakát nomaz foitto de amol onuzayi. Allar bondi zeéñtte nomazor hátaror modde tiyai nomaz fori zeéñtte hát uthai diye, hát uthai donor songe songe dehá zar Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur nak diyóre bóle uggúa niccác bair, alhamdulillah. Erfore Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhuttún zaite fusar goré, "Ó Abdur Rohman, añára beggúne mone goijjí de one duniyar zominottún entekal ói giyón goi. Onor loire Allah taala ki muamala goijjé, onore duniyar zominor mazé abar kene ziyata deháiye, añárar ekká onor bornona gán do." Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu forman, protome e dui feresta aiyóre añáre dui hañdottún dóriyóre añí zeéñtte bihúc óiyore fori giyí goi. Duizon feresta aiyóre añáre hoódde, "Ó Abdur Rohman, onore Ahkamul Hakiminor dorbarot añáráre loi zaibolla hoói, one ekká añárar fúañre aiyó," hoóire añáre duizon feresta dui hañdottún dóri dóri Allar dorbarot loi zar. Abar arek feresta aiyóre hoódde, "Ó duizon feresta, Abdur Rohmanore Allar dorbaror mazé ar loi za no foribó," hoói. Allah hoóiye de, Abdur Rohman ze halotot accíl, ói halotor mazé húc gorí dibolla hoóiye, subhanallah. Hoódde añáre abar ferot aní, hoódde añár nakottú niccác bair gorái, Allah pak Robbul Alaminor ordare abar ditiyobar niyác félaibar Allah taala añáre cúzuk gorí diye, subhanallah. Kitab ala forman muhaddisine keram ókkole, mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur nak diyóre dusra bar niccác félaiyóre duniyar zominor mazé ziyata de yíanor proman di de yían hontú aiccé hoit faronne? Ekmatro Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mamul onuzai, amol onuzai, Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibiye dui rakát nomaz foriyóre Allar dorbarot asroy loi de yíanor binimoye Allah taala e nomazor usilai dusra bar manúcor samne zinda goríyore Allah taala, Allaye fare de, nomazor wasitaye fare de yíanor dolil diye, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulor amol accíl de, "إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة." Hono dhoóñr musibot dahá zadde óile, ferecani dahá zadde óile, dhoóñr musibotor abar dahá zadde óile, alamot dahá zadde óile, ó bonda, Allar nobi toratori bar kule neeliyóre no saito, dui rakát nomaz foriyóre musibotor mikká aste aste kodom dito. Allah taala e dui rakát nomazor binimoye hono hono cómoi ze musibotore samne rakí nomaz foijje, e musibot yíanore faní banai diye, subhanallah. Sók dehá alamot, sók dehá. Añár abbajanor góthona hoidde, añár abbajan. Te bout ki sinon. Sóñço táite eggúa sóñço bái, manúic zeéñtte dán tán daiyóre hóolat tule, ei obostár modde, hóolar modde añár abba cómoi háçar. Sóñço bái eggúare goruye úri nabisai, íta hone abe sóiyi, sair jomatot forer, fañs jomatot forer e bosór. Ebbe gura táite uran di goruye tohón maincóre uitto no sa. Fuainde kéladde eçe dóñra gorur muúntu foille goruye, tarforeyó hári no faitte théng bazai féla musibotot foille. Toóu bazaito no sa, goru fal mari zagói. Endilla fal mari zaite nabir gurattún gorur kúc foijje. Gura bacca duk no faibo hámaha. Goru cesta goijjé de gura baccar gaar uore théng no félaibolla cesta goijjé. Tarfore zehetu fori giyói, bacca ekká gorí duk faiyé, hoctho faiyé. Hoctho fonor fore galottú fana aizar goi, maincé mone hoór de ki mori zaibói. Beggúne hoór de ki gura bacca, ar kessú goríbar nái. Zehetu háraf zagattú foijjé, betailla zagattún mara zaibói bade ar honó suzuk nái. Uttor cítani gorí félai, nakottú galottú fana zar. Aññí duñri duñri baboré dhahaitó giyí. Allahu Akbar. Endilla musibotor hóbor fúnile, ó mare ki hoiyé zano hoó, duñri górot aibó náki no aibó? Kintu añár bafe duñri górot no ai, e faní aiccíle faní di uzu banai, age dui rakát nomás foijjé. Dui rakát nomás fori bafut abar górot ailam. Biccác aiyé né hoó zani, ze baccattún fena zar, bacca íbaye añára aiyédde añárar mikká sai táki baforé baf hoi dhak maijjé, subhánallah. Maincé beggún uttor cítani gorí hañder. Góror beçiyain asé de beggún hañder. Toh ín aññí tohón no buzí, e hadísor sámne diyóre ehón buzón táidde, Hozorot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhur wakiyaré zeéñtte wazor mazé boyan gorír, tohón buzít faridde, Allah dui rakát nomazor bútore eto takot dhúkai diyé, Allah duniyar maincé beggúne miliyóre gorí no fare de osombob ekkán jinisore Allah dui rakát nomazor bútore gola diyóre Allah sombob gorí de, subhánallah. Amol korke dekho. Zodi cúbaye dilor mazé amol gorí saiyó ekdin. Dhoóñr bifodot, dhoóñr musibotot fori giyé goi. Baccár zodi mesal dito sai, onor bafe eén biyaramot fori giyói, one sára e zominor mazé sikissá goráibolla sáhara ar kissú nái, honó kiyó nái. Ehón onottúno foicá nái, kissú nái. Foicá faiban hoçé, fua hísabe baforé sikissá goitté loi zai foribó. Allar rastat ai, mosjidot ai, ba góror bútore ze honó zagat ehélasor niyote dui rakát nomaz foriban, Allah, dui rakát salatul hajot, añár hajot fura óibolla dui rakát nomaz forir de, hoi bal hotát hoiba de. Allah, aññí dui rakát hajotor nomaz forir, Allahu Akbar. Nawaitu an usalliya lillahi taala rakatay salatil hajati, ín hoó no foribó, ínor mazé grammar búl ói zaile ói, ettór mazé guná ói zaibo aró. Rakatir zagat rakatai hoi felaiyó. Rakatai zagar mazé rakati hoi felaiyó. Mutuwajjahan zagar mazé ki hoó de? Mutawajjahan hoi felaiyó. Ek ek zagar mazé ek ek cóbdo bebohár gorí felaiyó, zobor zagat ze, zer zagat fec. Inor dara one hoitó laiggón de hotágan búl ói zargói Arabir mazé. Tolla añárar murobbi ókkole ehóno dehá zadde, ehóno kissú manúic asé de, imam sáb rukút giyói, ibá aiyóre nawaitu an usalliya lillahi taala mutawajjihan ila jihatil Ka'bati sharifati, Allahu Akbar hoitó hoitó imam sábe sami Allahu liman hoitó hoitó. One ze jiníccán loi duwa di goittó laiggó, ei jiníccán to ekkán sábabik mustahabi amol thóraiyé de. Kiyó kiyó mustahab foijjonto no thóra, niyottán foron, niyottán Arabit foron. Ar onottún zibá imam sábe sami Allahu liman hamida hoiyóre tíya giyé, uggúa rakát ze goli giyói, hoçé mustahab, hoçé onor ekkán foroz ebadotor protom rakát, iún endilla mustahab, zodi one 18,000 mustahab ek sáñte dileyó, onor nomazor ek rakátor honodin soman no óibo, subhanallah. Endilla uggúa rakát onottú giyói de ki harone? One no zaniyóre ekkán Arobi ebarot loiyóre tana tani donor harone. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, añára sóñço táite lata moktobot foijjí, fúinni, ustat ókkole onora beggúnore talim diyé, gura táite nomazor ze ekkán Arobi ebarot asé, nomazor niyot, yían gura táite Arobir mazé talim diyé de ín fuaindóttu cíkka ófan, cíkka óibolla. Cíkka óibolla talim diyé de. Eçé de niyot asé, niyot fora fore. Ín gura fuainde zeno zane fán, zehen háfaza foriskar hísabe gura táite kessú yad goille mukhosto, cé hísabe talimor zagat talim diyé. Bad baki, onottú zodi mukhosto no táke de óile, yad no táke de óile, eçé honó alemor hañsé fúnai sai, búl dahá za de óile íbar sói goríbolla niyot uddú no goijjón. Cúdu hoibán de, "Allah, añí zuhuror nomaz forir, Allah, añí asóror nomaz forir, Allah, añí mogorifor nomaz forir." Imam sábor fisóne óile, "Allah, añí imamoré cámne diyóre zuhuror nomaz forir, imamoré cámne di asóror nomaz forir, imamoré cámne di mogorifor nomaz forir." Cúdu bal hotár mazé dhoóñr gorí hoónor zorurot nái, mone mone hotágan hoibán de, bas, nomaz ói zargói. Nawaitu an usalli óile ín hoité hoité Onottún uggwá rokát goli zargói de, rokátor sóob one hañdile no faiba na sára zibon. Etolla guccá no óiba na, añí zanibolla buzíyore, onorálla ziyán asán ziníccán onoráre dahái didde. Bout añárar tobligi sáñti ól murobbiyan ekram ókkol, Arobi ebarot ín fore nomazor modde. Foronnan hono guná hoidde no, yían kéyal goriba na ban. Foronnan ki de no, háram de no. One foitto zaiyóre onor foragan thík asé né, yían ekká saiyó né. Onor Arobi grammar ín thík asé né eçé? Nahó sorofor kaida ín eçé bútore thík asé né saiba. Toi no táke de óile sónga añí fottí din búl kiyólla niyot goittám? Añí Arobit hoiddé, Arobir hoóagan zodi sóiyi no de óile, ar thaim solodde íba to ehón endilla murobbi óile yíanoré sóiyi goríbar torika nái. Kul huwallahu cúndor gorí telawot gorí no zaner, íba nuwaitu an usolliya lillahi taala arba rakaatin salatil fajr, ín hotót yad gorer. Ín yad goillé sóob nái. Kuran telawot goríban, Kuran yad goríban, ín ma sóob asé. Etolla ei ze nuwaitu an usolliya lillahi taala ze arba rakaatai salatil fajr, ma sittati wajib lillahi taala mutawajjihan li jihatil Kaabati sharifati, añárattú aiyé gura táki añára mukhosto goijjí. Tobe onorar buzíbolla ekkán ziníc hoiddé, manúic janazar nomaz foribar somot yó ín óile thanathaní goré, erfore zare Idor nomaz foribar somot yó Arobi ebarot ín fore. Abar foroz nomaz foribar somot yó nomazor niyot ín Arobit fore, Allar waste. Ín zehetu onottú aile foribar né, noóile tara no cíkko. Yá ín cíkiba de zagar mazé Kuran cíkiba. Keén goríba? Bazer de óile, nuwaiyer de óile, tóile one bal hotár mazé niyot bañdíba, honó bec hom sára onor nomaz yían kobul ói zaibo, alhamdulillah. Farim né, incállah? Náki nomazor hátarot aiyóre imam sáb rukúttu uçíbar thaim ói giyói, one ílla duwa di gorot táiba? Buzái no faribálla? Imam sábore dekí dekí rukút, rukúr mazé tokbir ki 11 bar fore náki tinbar fore? Beci icca foille fañsbar fore dir imam óle, muktodi ókkolottu ekká asan óibolla. Honó honó somoi fañsbar fore. Tinbar foille adai ói zargói, ekbar foille adai ói zargói. Toóu musolliyan ekram ókkolor subidar lai dóron na, tinbar foijjé dóron na. E tinbar ín telawot goitté one ze eggúa tokbir ki hoó de nomazor niyot foitté laiggón. Ín edde edde zai no faribá, imam sábottu rukú céc ói zaibói. Tóile ene samanno ekkán no buzíyore ekkán ziníc loiyóre duwa di goitté goitté onottú uggúa rakát giyói. Kiyá? Honó manúic zodi imamoré zodi rukút faiyé de óile, tohón íba hoó zaibó de manúic íba rakát íba faiyé. Ar zodi rukú no fa de óile, one rakát íba no fan. Homos kom rukúr mazé imam sábore ek tosbir andaze fa foribó onottún. Ek tosbí, Subhana Rabbiyal Azim hoilé ek tosbí, ítun thaim foijjonto onottú imam sábore hoçé fa foribó? Rukút, rukút, rukút. Zodi ítun thaim no fo, tóile buzíban de one mani loiba de, onor rakát íba sóhi no óiyo, zodiyó imam sábor fúañre fúañre one sóiya sóiya beggín dite laiggó. Rukú íba no fo de tollai, onottú rakát uggúa uçíyore fori diya foribó. Etolla añára bout musolliyan ekram ókkol, Allar waste masalagan zani rakíba, kúb zoruri dorkari masala. Imam sábore hompokké hotún fa foribó? Ek tosbir andaze fa foribó, ek tosbir andaze. Añára bout manúic duwa di gorí aiyóre rukút giyé, imam sáb ete gusur gorí uçí giyé. Kiyá imam sábor thaim loi imam sáb uçí zaibó. Imam sábor tosbí adai óile imam sáb no uçíbo né? Ar aññí yó rukút giyí, kintu ek tosbir andaze aññí imam sábor rukút no fai, tóile onor rakát íba no fo, onottún nomaz adai goríyore bad baki rakát íba adai goríbolla tíya gorí. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, ei ziníccán buzáibolla sair, dui rakát nomaz, hono manúic zodi eklasor niyote zodi dui rakát nomaz zodi salatul hajot hoó, musibotottún basibar niyote foille foro, Ai Allah, ferecanit así, ocántit así, musibotot así, dukkót así, Allah, obab ontonor mazé así. Baba biyaraimma ói giyé, maa biyaraimma ói giyé, bou fua ocustó ói giyé, foicá nai. En somoyor modde aiyóre foóñsi giyói. Honókiyór dorbarot zaile 5000 uggwá thiañ, 1000 uggwá thiañ honókiye udár no de. Ai Allah, hár ekkán musibotor somoi onor mikká mutawajjo óibolla hoóye. Allar nobiye, "إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة." Allar nobi hono musibot zodi dehá zadde óile songe songe dui rakát nomaz foitto buli hoór. Ai Allah, añí eklasor niyote duniyar hono manúicore deháibar niyot no, onore deháibolla dui rakát rakát nomás forilam, e dui rakátor binimoy añár ma de babar biyaram mane rakká gom gorí do. Ze honó musibotor hotá, dui rakát nomás foriba de Allar dorbaror mazé fec goríba. Añí kosom gorí hoir, onor niyot zodi thík óiye, eklas zodi thík óiye, nomás fora zodi sóhi óiye, ozu bana zodi sóhi óiye, Allaye musibot yíanore onor sói faron de endilla gorí gorí dibo, hámaha, incáallah. Kissú nái? Zar fua biya dibar somot kissú nái. Allaye óde tarík onuzai zar fua ibá biya dibolla somosto zoruriyatore Allah maincór dilor bútore muhábbot dhúkai di, dandhák bandhák, zimmadar ókkol, alem ól, kotib ól, mastor ókkol, dhaktor ókkol, Allah zarár hañsé foicá asé, tarár dilor mazé eén ekkán Allah thoçof gólai de, zibár dil báñga, kissú nái, kolfonar baire, endilla manúicor maiyafua ibá biya dibolla yó Allah gaibi hozanattú bebosta goré náki nogoré de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar honó musibot dehá zadde óile musibot yíanor hól goríbolla dui rakát nomásore wasita banaiba. E dui rakát nomásor binimoy Allah taala onor dhoóñrottún dhoóñr, sóçottún sóço musibotore Allah taala muhurtor bútore dur gorí donor takot raké né náki noraké? Tóile ek ekzon ek ek musibot loi ferecanit fore, tenconot fore, maa mori giyói, baf mori giyói, bou mori giyói, zamai mori giyói, fuain mori giyói, ek ekzon ek ek ferecanit táke. Kintu Allar nobiye hadisor modde, Baihaki Corifor hadisor modde Allar nobi formar, Hozrot Abdullah bin Amr rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "أربع إذا كن فيه." E sairgán jinis zodi honó manúicor bútore zodi faa zadde óile, manúic íbar zodi honó kessú zodi no táke de óileyo, beggún dóngco ói giyói, fuain dóngco ói giyói, sompot dóngco ói giyói, barigór dóngco ói giyói, age thíka-thakar malik accíl, foicár malik accíl, sompotor malik accíl, beggún háraiyóre musibotot foilleyó, e sairgán jinis zin hadisor mazé boyan goríbo, ín zodi faa zadde óile, ó banda, tui mone goríbi, tottú honó sompot duniyar zominottún hát hára no óiye, subhanallah. Tottú beggún asé, tui endilla mone goríbi. Ek nombor, حفظ أمانة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor gun óilde, ek nombor sifot óilde, onor bútore zodi amanotor héyanot faa no zadde óile, amanotdari zodi onor bútore faa zadde óile, ó banda, tui mone goríbi Allah taala tor bútore fura duniyar onollai za za lage Allah taala beggún tuáñre di raikké, subhanallah. Amanotdari, amanotdari. Amanot dui kisim. Amanot dui kisim. Uggwá óilde amanatullah, Allar amanot. Ar uggwá óilde amanatun nas, manúicor amanot. Allar dewa amanot ar bondar dewa amanot. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin jin edde insanore foida goronor fore, Allah pak Robbul Alamin jin edde insanor mokasedore Allah taala Kurane Kerimor modde ayat onor samne telawot gori diye, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ó maikor awaz zeddúr foijjonto zar, fordanocin maa boináin ól, Allah taala edde onore jin edde insanore foida goronor fore Allah kiyólla foida goijjé yían boyan goijjé. Ekmatro Allah taalar gulami goríbolla, Allar ebadot goríbolla Allah edde onore foida goijjé, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taalar ebadot keéngori goijjum? Ratiyar ebadot hondilla, dinor ebadot hondilla? Allah taala ino fat fat Kuran edde hadisor modde, Allah Kuranor modde boyan goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde modde boyan goijjé. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "الذين يقيمون الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. أقم الصلاة طرفي النهار." Allah taala Kurane Kerimor modde zaga zaga Allar foroziyat ókkol, Allar ebadotore keéngori goribo, ebadotor háibat dhong bornona goijjé, ebadotor hotá ullek goijjé. Allar nobi ebadot yián hora háitta keéngori keéngori foribo, iín beggún hádisor maddom diyore ayat dónore zanai diyé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala bondare banonor fore, duniyar zominor maze insán foida goronor fore, imanor moto doulot ziyán asé yíanore donor fore, sorboprotom foila sátor maze ze forozzán aññí donorore lazem banai diyé, e forozor nam óilde nomaz. Nomaz amanatullah, Allah taalar ek amanot. Nomaz yián Allar amanot. Allaye amanot diyé de nomazore thík moto ada goríbolla bandare. Allar ebadot, Allar amanot. Nomazore zodi añára thík moto adai no gorí zodi héyanot goijjí de óile, tóile amanatullah, Allar amanotor héyanot. Mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ól, tóile amanatullah, Allah taala Kurane Kerimor maddom diyore zedún ebadot, Allar ebadot goronor somporke aññí donore talim diyé, iín beggún amanatullah, Allah taalar amanot. Allare biccác goron, Allar borosa rakon, Allar tawakkul goron. Allah hábait fare, Allah falit fare, Allah marit fare, Allah abar zinda gorit fare. Iín beggúnor biccác rakon, yián óilde amanatullah. Allar amanot, ó musolmanor maiyafua morotfua, hono manúcor bútore zodi amanotor zodi héyanot fa no zadde óile, amanotdari fa zadde óile, ó banda, tui tor zindigir maze beggún háraileyó, Allah taala, Allar nobi formadde, banda, tui hono jinis no háras, tor bútore Allah taala beggún di raikké, subhanallah. Amanatun nas, manúcor amanot. Ó góror dhákor manúc, mosjidor dhákor manúc, ar góror dháke ze góror modde ze gór femili asé, itarar modde zodi zuan maiyafua táke de óile, zuan morotfua táke de óile, e zuan maiyafua, zuan morotfuare iffot ziyán asé, fak damoni ziyán asé, yíanore fobitro rakón, yíanore hefazot rakón, aññí done góror dhákor manúc ólor zimmadari. En no de, ar fuallai bosailam no de, ar górottún saito aiccé ran, boni lagaiyóre maiyafuare torozzuli gorón, e maiyafuar amanotor héyanot gorón, e morotfuar bodnam gorón, durnam gorón. Ó ma, kiyamotor maçor din yíanor zetukkún foijjonto one dolil di no faro, Allar nobi formar, kiyamotor maçor din bole oinor beçi lagaiyóre, oinor hora diyóre, tamam duniyar manúcor samne onore tiya gorai rakibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ól, aijja aññí donor góror bútore, e maiyafuain ókkolor bútore, morotfuain ókkolor bútore dan dhákor góror amanot nai, ban dhákor góror amanotor hefazot nai. Itara góror maiyafua ibare keéngori ore bonnai niyalai faijjum, itara góror zuan morotfua ibare keéngori bonnai niyalai faijjum, keéngori boni diyóre ibar biya bondo gorit faijjum, keéngori boni diyóre itar bou ana bondo gorit faijjum. Ó ma, e hassán zogonnoto oforad, e yián ekkán itar góror fokkóttu one ma de babar ore amanot. Itar maiyafua ibare kibabe hóorot zaibar bebosta gori don, morotfualla keéngori bou anibar bebosta gori don. Itar amanot, itar iffot ziyán asé, izzot ziyán asé, yián onor ore amanot. Ó ma, hono dhákottún lorasorar maddome, hotar maddome, icarar maddome, mobailor maddome, onor kolomor matannar maddome, ar góror maiyafua, ar góror morotfuar izzot zodi nosto goijjó de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde tuñí uggwá boro zalem hísabe onor nam hátarot ói zaibo, nauzubillah. Ar amanatun nas, E maiyafuar iffot, maiyafuar izzot, e morotfuar izzot ziyán asé yían hefazotor nozore zodi añí dan dahór góre zodi amanot raikki de óile, amanatun nas, manúcor amanot, taka foicár maiddome óilok, hotár maiddome óilok, lendenor maiddome óilok, somfotor maiddome óilok, izzot ehteramor maiddome óilok, ze hono torika loi ar uggwá báiyor durnam no goron, beizzoti no goron, ar uggwá báiyor cekayot no goron, gibot no goron, hekayot no goron, ibar soturmuki amanot, añár bútore zodi amanotdarir hefazot fa za de óile, Allar nobi formar, ó banda, tuáñr bútore hono kissú no tákile beggún hárai felaileyó, Allar nobi formar de, Allar nobir hotá onuzai, onor bútore beggún asé, hono jinis no hára, subhanallah. Ek nombor amanot, Allar amanot ar bondar amanot. Sahabaye keram ókkolor amol Allar nobir zugor modde mere muhtaram dustó buzurgo, amanotor mesal dito zai wakiya boyan gorer. Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gori zaite Modinar zominor maze giyé mere muhtaram dustó buzurgo. Allar nobi Mokkar zominottún sahabaye keram ókkol soho zara Allar nobir songe accíl loi zaite Modinar zominot hijrot goijje. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhure en boyaboho halotor maze, musibotor halotor maze, Mokkar zominor maze, Modinar zominottún hijrot gori, Mokkar zominottún Modinar zominor maze hijrot goriyóre ze somosto sahabaye keram ókkol nobir fuare giyé mere muhtaram dustó buzurgo. Ói somoi foijjonto Allar nobir hañse ze kafer ebong musolman ókkole amanot raikkíl, ín beggúnore bóle Allar nobi Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur maddom diyóre Mokkar zominor maze bóle wafes foóñsai diye, subhanallah. En musibotor somoi Allar nobir songe accíl, ibáre lot faile ziyólhanat dibo, kodi banai felaibo, mari felaibo de halotor maze foijjonto Allar nobir hátor maze ze amanot ókkol accíl, e amanot ín diye, ín bóle Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur maddom diyóre, e amanot ín zar amanot tar hañse foóñsai diye, subhanallah. Ken amanotdari só? Yá, Bormattú bóle ziín aiccé manúic, eçe bóle lenden ziín, ín bóle dur hálas, hoó de ín eçe ar ín eçe céc ói giyói. Eçe lenden ziín ín eçe ín eggúa notun gorí, añára notun zibon cúru óiye, hoó de eçe notun gorí abar ki hoó de, agor lenden íba nosolibó. Bout mazi ókkolottún, siyasi ókkolottún, ínor bisar goitté goitté kiyamot zargói. Bout alem ókkolottún ínor bisarot boite boite matá zulai zargói. Eçe lenden accíl, hoó de zeriyar ín eçe hijrot gorí beggún céc ói giyói, hoó de ín eçe ar ín eçe hon notun. Asóle amanotdarir mamela yián, one dec tek goilleyó, ek zagattú arek zagat hijrot gorí zaileyó, amanot amanot. Allar nobir e wakiyattún añí dónottú cíkka luwa foribó. Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur maddom diyóre ze amanot Mokkar zominor kafer ókkole raikkíl, eçiyar manúic ókkole raikkíl, abar Modinar zominot accíl, Modinattú abar Mokka Córif aiccé, eçiyar amanot accíl, somosto amanot beggún Allar nobi zar zar dorbarot tare tare foóñsai di félaiye, subhanallah. Ken amin accíl só, Allar nobir alkab ókkolor bútore ekkán lokob óilde amin. Allar nobir ekkán lokobor nam ki nam ze? Amin, amanotdar. Amin mani amanotdar. Ehón añára Nurul Amin, Soidul Amin, Khairul Amin nam raikki, maana, añár namor maana torjoma añí no buzí. Ar zibá Soidul Amin, Khairul Amin lekki, ítar átor mazé ekkán 50 tikka no, ekkán 5 tikkar odde ki nai? Amanotdari nai. Nam raikki de Khairul Amin, Soidul Amin, nam tákile gucá no óibo diri, ete mesalulla hoidde. Abdul Amin, Khairul Amin, Soidul Amin, Nurul Amin. Céce nam dide Amin, amanotdar. Íbar hañsé ekkán 5 tikka foicár amanotdari dó nai. Ekkán 5 tikka foicár amanotdari dó nai. Otoco nam rakédde namor kissú asóror dorkar asé. E namor probab loi manúic solit fare. Namor probab, namor asór di manúic ókkolor bútore honó honó cómoi namor asóre manúic íbare zar nam di bazai raikkó, manúic íbar moto nekkar, dindar, porhézgar bana, subhanallah. Abrar, Cáh Abrarul Hok, Bangladecór zominot bohú manúic ókkolor nam Abrar nam raikké. Bohú manúicor nam raikké de Abrar. Abrarul Hok sáb ek buzurgor nam, boro buzurgo. Zibár torika onuzayi, silsila onuzayi kuthi kuthi manúic soler. Sunnotor torika, sunnoti zibon. Bohú ulamaye keram ókkole training-or maiddome mosjid ókkolor mazé, hé, musolliyane keram ókkolore nomazor talim der. Cáh Abrarul Hok sáb rahmatullahi alai. Bout boro uggwá fir sáb, buzurgo Allah taalar. Íbar name name bout manúic nam raké. Abrar nam rakíle elómdar ó bóle. Abrar nam rakíle nekkar dindar ó. Cáh ziyó fura duniyai siné de endilla alem bone, endilla nekkar dindar bone. Ek ek manúic ókkolor namor ek ek asór. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor namor mazé ze Amin nam raikkó, Saidul Amin, Khairul Amin, Abdul Amin, Abdul Hannan, Abdul Mannan, in beggúnor ekkán ekkán namor torjoma asé. Ó ma, onor fuainzáindore nam rakíbar somot alemor sáñte mocwara gorí, hókkani dindar, forhézgar, nekkar alemor sáñte mocwara gorí ekkán nam raikkó. Onor fuar bútore e namor asór honodin forit fare. Nekkar manúicor namor sáñte nam bazai raikkó de óile nekkar manúicor moto Allah taala ekkán no ekkán asór wala banaibó. Ó musolman, mere muhtaram dustó buzurgó, e namor asór diyóre manúic bout kissú gorit fare. Añár nam zodi céce zodi Amin cóbdo bazai táke de óile, añár bútore yó Allar nobir moto amanotdarir gun tákonnan dorkar asé né náki nái? Añár thíke Amin dake, Saidul Amin, Khairul Amin, Nurul Amin, Abdul Amin, beggúne Amin, céce Amin dake. Kintu añár bútore zodi amanotdarir honó ki hoó de endilla kúc hóbor no táke de óile, tóile añí namor sáñte biyadobi goijjí no óibo? Íba lari don na, lari dile gorit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir ek nam, Allar nobir nam ólor bútore ekkán nam accíl de, Allar nobir sifot ólor bútore, lokob ólor bútore ekkán lokobor nam óilde Al Amin. Allar nobi beci amanotdar accíl, beci amanotdar accíl. Hatta ke nobuwotor age foijjonto, nobuwot faibar age óite loi Allar nobir hañsé bóle kafer yó, musolman yó, buijjó né ze Allar nobir hátor mazé ki rakíto? Amanot rakíto. Otoco Allar nobi híjrot gorí ek zagat tú ek zagat aiccé, Mokkar zominottú Taifot giyé, eçe kafer ókkole fattór maijjé. Kiyé Muhámmod no hoó, Muhámmod de hoiyé, nauzubillah. Allar nobiré jadugor hoiyé. Tarfore yó ítara kintu Allar nobir amanotdarir ki no goittó, occíkar no goittó. Allar nobiré jadugor hoileyó, Allar nobir hotáre manileyó, no manileyó, Allar nobir hotár uore iman anileyó, no anileyó, kintu endilla kafer ókkol foijjonto Allar nobir átor mazé ki rakíto ze, malamal, somfot zoma rakíto, amanotdar hísabe. Keén amin accíl só. Tóile híjrotor fore yó Allar nobi Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur wasita di, maddom di, zar jinis tar hañsé foóñsai dil, yián óilde amanotdarir sifot, yián ekkán imaniyotor sifot. Hadisor modde asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde imandar dawa gorir. Onore honókiye zodi Hindu hoó de óile, Borgo hoó de óile, Sakma hoó de óile, duniyar zominor mazé yáttin ar onottún ar guccá beci no uçíbo, sobsaite beci guccá uçíbo de. Onore imandar musolman bad diyóre zodi kaferor nisbote dhake de óile, ziba nica há, íbattún guccá uçíbo, gaza há de íbattún guccá uçíbo, nomaz no fore de ítattún guccá uçíbo, yaba há de bebsa gore de íbattún guccá uçíbo né náki no uçíbo? Kiyá? Uçó, tui añí musolmanor feçot ói baade, musolmanor somazot táki baade, añí musolman ói baade, imandar ói baade, tui kiyá añáre kaferor sáñte tulona goijjós? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, zoban diyóre añí amanotdar kuwalai, zoban diyóre añí imandar kuwalai, zoban diyóre añí musolman kuwalai, musolmanor Musolmanor zamair bou kuwalair, musolman morotfuaindor zerfuain kuwalair, musolman maar zerfua kuwalair, musolman bafor zerfua kuwalair, musolman zamair husband kuwalair, wife kuwalair, musolman zamair istri kuwalair, musolman zamai kuwalair. Añí musolman hísabe somazor maze zibon haçair, kintu añár amolor mikká saile añár bútore imanor hono kúcboi nái. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó musolman, one imandar hoiyóre dawa goittó laiggó, onor bútore zodi amanotor zodi hefazot zodi nái de óile, amanotdarir gun nái de óile, onor iman ziyán asé yían bola kamel iman noó. Bout maiyafuain, ek góror maiyafua arek góror maiyafuare ek ek córno udar diyé. Corom lage de biyát beraité zaite, arek góror maiyafuar córno ekkán hanot golai diyé giyé nizamot. Kintu añí hoódde, bilak dóri kañdi kañdi hoódde, "Boin, lara sarar maze, bou saar maze, ham folla tali kúliyóre hoçé fori giyé hoi no fari." En en gótona asé, en en gótona. Cúdu ek dinolla udár loi, ek moto cúza India farai. Cúza India farai. Duti goille, tinni goille, siyolor de ham for háru hátot loi, ek moto India farai. Manúcor ki hálot só, manúcor amanot. Otoco Allaye uggúa kodom foijjonto maitto no dibo kiyamotor maçor din, ek kodom, ek kodom. Ehón to hoyek cót kodom mari India faraité zaité laiggó, hoyek kodom mari Borma faraité laiggó, hoyek kodom mari cóorot Sitang zaité laiggó. En ekkán cómoi aibó, Allah ek kodom cámne zaité no dibo, ek kodom fisé zaité no dibo, zetukkún foijjonto bondar hók adai no goros. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó musolmanor maiyafua morotfua, maikor awaz fúinto laiggó, musolmanor morotfuaindor bou kuwalaito laiggó, musolmanor somazor maze bosobas goitto laiggó, mone mone boro uggúa imandar, onor bútore hono kiyór hotár amanot no tákile, fucár amanot no tákile, somfotor amanot no tákile, arek góror maiyafuar izzotor amanot no tákile, arek góror morotfuar izzotor amanot no tákile, Allar nobir hadis onuzai, onor iman ziyán asé yían bole kamel iman noó. لا إيمان لمن لا أمانة له. Zar amanotdari nái, itar imanó nái, en hoódde, tar mane tar kamel iman nái. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, খেলাফতে Umar, দৌরে খেলাফতে Umar, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur cácon amolor bohu wakiya edde zani. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu ekdin na ek sagol soraiyaré forikká gorér. Sagol soradde zak zak sagol sorar. Iba hono malik noó, sagol soradde iba óilde ailla mozur táikke de ailla.